10 će opasiti. Pa da, ništa koliko je to stvarno, to je preko 120 godina. Pa da, sve to stvarno još mi grob, znaš. Sve to stvarno. Eto, to je to, to sam će opasiti, malo pošetiti. Pa da. Fino ono vreme, ima auta, mirno. Još fino, mirno. Ćemo ići polako dok nije mrak. Ajde. Stani, ne miči se, eno Slender. Tata, jes majke, vidi ga. Jes, ne miči se. Sad će mi je još. Oj, pa tata imam ja pištolj, vidi ga. Oj, ti došao vamo s pištoljem od Kineza, gdje pospulja, to je ovdje život u pitanju, mali glava, vidiš ti Slendermana. E, sine, sad je moj. Oj, pa ti ne znaš nikak puc. Ma da vam tja. Oj, sine, pa ti ubi Slendera. Ljubi ti tat, spasi stat život, svaka ti čast. Pa tata, ja se najeti, ide gas. Da, sine, znam ja, ti si hard game, čovjek, ti si, kako da ti smiješ svega. Nije stari, ono 3 godina leto. Ali eto, svaka čast, važno ti ne život, spasi tamo.